Guys, kalian nggak bakal nyangka deh. Kamera di kubus ini nge-scan warna-warnanya secara real time pakai teknologi vision canggih, terus algoritma khusus langsung ngitung gerakan paling efisien buat nyelesain kubusnya. Mesin super kenceng di dalamnya muter tiap sisi, cuma dalam waktu kurang dari 1 milidetik. Dan hasilnya, kubusnya kelar dalam 1/10 detik aja. 30 kali lebih cepat dari manusia tercepat. Jadi, kalau lo lihat langsung, beneran kelihatannya kayak kubusnya disulap gitu. Langsung jadi.